saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩ saa 1:30 wa wĩoo, nĩ na wĩkwatyo kana nĩ watinda nesa vonthe vala watindĩla Wakatano wa ũmũnthĩ. Nĩ matukũ 10 mweinĩ wa mbee mwakanĩ wa 2025, ndiũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũsakũa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, kwĩthĩwa kĩsese kyaku kya ũkũmanyĩthya kĩla ĩvinda. No ũkwatĩane naitũ ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla nthĩnĩ wa page yitũ ya Facebook, ĩla nĩ Mũtongoi TV, kana kwĩsĩla nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube, kĩla nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Mawoni maku ĩũlũ wa maũvoo maitũ tũnengelelye kwa 23915, na nĩngũmakunĩkĩla o tũendeeete. Eka twambe kũnengeleelya amwe ma ala tũkũmbanĩsye ateo kwa ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Minista wa ũthũkũmi Doctor Alfred Mutua kwenda Kalonzo Musyoka anewe ndaĩa aielesya wendi wa kũthũkũma nake. Kyama kya ODM kumya ũkany'o kwa amemba makyo ala meũthũkũmana na silikalĩ ya Kenya Kwanza. MCA wa Ndalani Francis Kitaka kwenda mbaĩ ya Mũkamba ĩkwate mbau Kalonzo Musyoka. Na masukulu kauta kaũntĩnĩ ya Kitui kũwetwa kwĩtha mekie nesa mũtianinĩ wa KCSE wa mwaka mũthelu. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũtambany'e nginya mũthya. Nyie nĩtawa Robert Mũtuku, nake Sharon Ndinda etwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twĩambĩĩa nĩ kana kyama kya ODM nĩkyaumya ũkany'o mũvyũ kwa amemba moo ala malikĩte ĩtalũnĩ ya ũteti wa Mũsumbĩ William Ruto, ala kyaweta nĩmaĩtye nzĩa na kũthi ũvathũkanu na katiba ka kyama kĩu. Nzama ĩla yĩũngamĩe kyama kĩĩ kya ODM yĩweta nĩendee kwĩyũmbany'a nĩ kana kũsindana na syama ila ingĩ kĩvĩlanĩ kya ũsumbĩ kulanĩ nene syũkĩte, vala o ĩngĩ kyakũlya mũvea wa ũsili wa makoani, na mũno koti wa makoani ala matũngwa iko, ũkatĩĩe ũsili wa ĩkoani yĩla yĩsiĩĩte kũseũvw'a kwa nzama ya kũmantha makomishona ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka, IEBC. Benjamin Mwaka nũkũelesya. Nzama ya katĩ ya ũũngamĩi ya kyama kya ODM nĩyaumya ũkany'o mũvyũ kwa amemba ma kyama kĩĩ ala methĩĩtwe na ũnyanya wa vakuvĩ na President William Ruto, na mavindanĩ ma oyu mĩtũkĩ methĩĩtwe maikũnĩa maleve ũsumbĩ wa President William Ruto wa mwaka wa 2027. We call on all our members to remember that ODM remains a distinct political party in competition with all others to win power by democratic means. To this end, we must all be guarded in pronouncements on the future of the party and particularly refrain from beating the drums of our competitors. And you are aware that even legally, under the Political Parties Act, it is not allowed for members to be preaching the gospel of other political parties other than the parties on which they were elected. That is the law. Nthĩnĩ wa ũmbano ũũ ũla watongoew'a nĩ mũnene wa kyama kĩĩ ũkwatĩĩte mwathanĩ ũũ, ngavana wa Kisumu, Professor Anyang' Nyong'o, nzama ĩĩ yĩweta ODM yĩendee kwĩyũmbany'a nesa na kĩeleelo kya kũsinda ũsumbĩ kula nene syũkĩte. We must continue to strengthen ourselves in preparation for the battles ahead. The party further wishes to express concern over the delays in constitution of the IEBC selection panel that has meant denial of representation for many Kenyans in parliament. We are aware there are court orders in place stopping the empanelment and want to urge the judiciary to expedite the resolution of these cases as a matter of national urgency. The by-elections aside, the new commissioners will require time to settle in and begin preparations for the 2027 general election. There is also the question of boundary review, and we feel as a party that we are running the risk of getting into a very serious constitutional crisis. Ũtũmani ũũ wa nzama ĩĩ ũũka ĩvindanĩ yĩĩ amwe ma maminista silikalĩnĩ ya oyu ya broad-based, vamwe na ũtongoi wa ala anini mbungenĩ kuma kyamanĩ kya ODM wĩthĩĩtwe ũitangaasa ũtheinĩ na kũkwata mbau President William Ruto vamwe na ũteti wake ũkĩte wa ũsumbĩ. We have made it clear here in the statement that all our members, the SG included, must be guarded in the remarks regarding 2027, and that we exist as a political party independent and ready to battle it out for power with all the other existing political parties. O na wĩ o vo, ODM nĩyakathĩĩe ũnyuvani wa kũya ndũanĩ wa kyama kĩĩ ũla kĩnatwaĩĩsye, yĩweta kũvikĩa oyu yĩna makoani ma avĩlo ala yĩendee kwĩthukĩĩsya kũkony'a ũtongoi myanyanĩ kĩvathũkany'o. Following the largely successful grassroots elections in November at all polling units in all the 47 counties, the party received 41 appeals. The cases have been reviewed for merit, with most of them being found to be frivolous. A total of six appeals were found to be supported by evidence and will be proceeding to hearing before the party's appeals committee. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin na Mwaka. Ata kauntinĩ ya Masakũ, Francis Kyalo Kĩtaka nĩwamĩkaĩla mbaĩ ya Mũkamba kwova vamwe kula sya Ũkamba nĩ kana kũmũnenga mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ĩvinda ĩvũthũ ya kwĩkũnĩa maleve mwakanĩ wa 2027. Aineenea kĩsionĩ kya Kĩvingoni kavindanĩ ka kũaa basarĩ, Kĩtaka nĩwaweta Kalonzo Musyoka ndaĩlĩte kwananga ĩvinda ayũka kwĩtya kula Ũkamba, ĩndĩ aĩlĩte kwĩkĩa ũito isionĩ ila ingĩ. Ben Mũsaũ ena maũvoo aa mbeange. Aineena kavindanĩ ka kusũsya mavalũa ma basarĩ wodinĩ ĩno ya Ndalani, Kĩtaka nĩwamekaĩla mbaĩ ya Mũkamba kwova kula sya Ũkamba vamwe nzikaĩonĩ sya kũmũnenga mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ĩvinda ĩvũthũ ya kwĩkũnĩa maleve nĩ kana kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Nĩnĩsĩ Ngai nũkũtũnenga ĩvinda tĩvike 2027. Ndongoi ĩno yĩweta Kalonzo Musyoka ndaĩlĩte kwananga ĩvinda ayũka kwĩtya kula ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Vandũ va ũu, aĩlĩte kwĩkĩa ũito isionĩ ila ingĩ. 2027, o ũndũ Mheshimiwa DS waweta, tĩikae ngewa ya kũmanthĩĩa, kũka ĩtasya atĩ yanange ĩvinda ĩtye kula sya Mheshimiwa Kalonzo. Kula sya Mheshimiwa Kalonzo tuye nesa. Ti sawa? Nĩtwĩtĩkĩlana? Nĩtũkũia? Tũiye kula isu nesa wĩthĩe ithyĩ takwatya we ũmantha ila syĩ kũya nza ũte wa Ũkamba. Ti sawa sawa? O ĩngĩ, Kĩtaka nĩwamenda ene nthĩ vaa kũkwata mbau ũtongoi wa kaunti kwĩsĩla gavana Wavinya Ndeti, nĩkwĩtha nĩwe wĩ kĩvĩlanĩ kwa yu, vate kwĩthukĩĩsya ndeto sya nthũ syake sya kĩũteti. Tĩisũvĩa mama. Tĩsũvĩe kyaũ? Mama. Tĩsũvĩe mama. Ve andũ mena kĩneene o kũu, na mũtĩ ũla wĩ matunda yo wĩkaw'a mavia. Tyo mwĩw'a kĩneene? Nayo nĩmũkũlya ĩ, mo mema ũlonza nĩkĩ nũndũ masindanaa na mama 2022? Na tyo mendaa kĩvĩla? Andũ moo no maendee na ũlonza. Lakini maendee na ũlonza, naitũ twĩ make sure kana silikalĩ wa Masakũ wathũkũma, ũndelive kũla kwĩ andũ. O kavindanĩ kau, Kĩtaka nĩwaweta basarĩ ila ũkũnengana ta ũkũnenga ũito andũ ala avinyĩĩe na ala mekalaa na mamutha me mwanya. Tasya priority yitũ tĩnenge andũ ala avinyĩĩe vyũ. Ti sawa sawa? Tĩnenge ndiwa, tĩnenge asyai ala, mũndũ wa mũsyai ũmwe na mũvinyĩĩe, na andũ ala ma disabled. Na ĩndĩ ti kĩlavu tĩi nĩ chapter kĩla kĩngĩ tĩkũlany'a ũndũ vekĩtwe ata, ũndũ vailye. Ti sawa sawa? Nũndũ syana syonthe nĩ syaũ? Nĩ sitũ. Na ĩndĩ tamina ĩka kĩu. Nũndũ ĩnĩsĩ twĩ na andũ bado meona vata. Nye namwĩa ndi ũndũ ũngĩ mwĩka. Kĩvingoni sub-location. Ka ũtuvi kala no mũnenga oyu. Nĩ kana mwamina kũkũna kĩu, mwombana yu, mwamina exercise yĩ ĩseso yĩ, nĩmanthĩwe twana 10. Twĩ syĩtwa ya kyaũ? Ya Mheshimiwa Kĩtaka. Ti sawa sawa? Nao nakwa ĩtũtethelie va? Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Kauta kauntinĩ ya Kitui mewetwa kwĩthĩwa mekie nesa mũtianinĩ wa KCSE wa mwaka mũthelu, na vala Kitui School yĩ katĩ wa sukulu ila iendeeie kwĩka nesa kwa ĩvinda yĩngĩ. Mwandĩki witũ kuma kauntinĩ ya Kitui, Onesmus Kyalo, nĩwathiũũka masukulunĩ kauta na kũneenany'a na alimũ anene ĩũlũ wa maũsũngĩo aa, vala aingĩ maweta ta maumanĩtwe na kwĩyumya kwa alimũ, asyai kũtetheesya na amanyĩw'a kwĩtũma, o tondũ ũkũelesya. Ĩtina wa kũlekw'a kwa maũsũngĩo ma mũtiani wa KCSE ma mwaka mũthelu, masukulu kauta vaa kauntinĩ ya Kitui nĩmayosie grade sya ĩũlũ. Sukulu wĩ mwana wa Kitui School wĩtongosya kwa grade ya ĩũlũ, vala kwĩanana na mwalimũ mũnene Mister Mutua aweta kana maũsũngĩo asu maseo maumanie na kĩthito vamwe na ngwatanĩo nzeo katĩ wa amanyĩw'a, alimũ na asyai. Tĩkĩla ũleti syana sitũ down, na tĩyĩtĩkĩla ũleti andũ maitũ down. Kitui School is a national school, na no lazima perform as it is expected. Kitui School tĩnthaa tĩ consistent, kwoou tĩetaa kĩta kũangũkĩa results. Last year mean yitũ ĩnakĩtĩte ĩndũ ĩna drop ĩto vanini ĩkaenda 8.8, lakini still that was very good. Katĩ wa mũtiani ũmwe ma masukulu kuma vaa kauntinĩ ya Kitui na ala mavikie na kwĩka nesa mwakanĩ wa 2013 nĩmavikie na kũtheea. Wĩvo sukulu wa imwana wa Kisasi ũla ũkwatie mean score ya 8.1 kuma kwa 9.2, AIC Zombe Girls yakwata mean score ya 7.1 kuma kwa mean score ya 8.6, Matinyani yakwata mean score ya 6.5 kuma kwa mean score ya 8.2, Muthale yakwata mean score ya 8.7 kuma kwa mean score ya 9.0, Lwanga yakwata mean score ya 8.6 kuma kwa mean score ya 8.9. Mwalimu mũnene wa Lwanga aiweta kĩlasi kĩla kyalika form 4 nĩ kĩseo kũkĩla kĩla kya mwaka mũthelu, na ena mũĩkĩĩo nĩ kũkũvikĩa na kwambatya mean score ĩsu. Our mean score yetu ni 8.612, and it is the highest mean score for a county, extra county school in Kitui County. Zile shule mbili zimetushinda. Masukulu angĩ ala mavikie na kwĩka nesa nĩ vamwe na ũla wa Kyondoni Girls, ũla ũkwatie mean score ya 7.11, Nzombe Mixed Secondary School, na ũla ũvikie na kũkwata alama ya 7.05, Ikanga Boys, nayo yakwata mean score ya 7.2, St Angela's Girls yakwata mean score ya 7.6, St Peter's Nzambani yakwata mean score ya 6.5 kuma kwa 6.2, vala kwa ĩlungu ya myaka ĩtatũ yĩthĩĩtwe kwambatya mean score, o tondũ mwalimu mũnene ũkũelesya. Matokeo ya mtihani wa mwaka uliopita, ningependa kusema kwamba yalikuwa mazuri ikilinganishwa na miaka iliyopita, kwamba tumepata kuboresha matokeo ya mwaka uliopita na nukta 281. Tulikuwa na wanafunzi 112, ambapo tulipata alama ya wastani ya 6.580. Tulipata A ya kwanza tangu mwaka wa 2013. Hiyo ni kama miaka 11 hivi iliyopita ndio A imepatikana mara ya kwanza. Jambo la pili ni kwamba alama yetu ya wastani ya 6.580 ndio alama bora zaidi kuwahi kuandikishwa katika shule yetu katika hiyo miaka ambayo mtihani wa KCSE umekuwa ukifanywa. John Mwanzia nĩ mũmanyĩw'a ũla wambũie rekodi ya mbee wa myaka 10 mĩthelu nthĩnĩ wa sukulu ũũ wa St Peter's Nzambani, ĩtina wa kũkwata alama ya A minus ya point 75, vala grade ĩsu yakwatĩkanie ya mũthya nthĩnĩ wa sukulu ũsu mwaka wa 2013. Nilikuwa mwanafunzi hapa St Peter's Nzambani Boys, nilipata grade ya A minus ya alama 75. Na sana ni kusikiza maelekezo ya walimu, na walimu pia walinitia morali, kuniambia kuwa naweza, na pia ni kutia bidii masomoni. John ĩweta yu enda kwĩ kũsomea maũndũ ma ũtakĩtalĩ. Enda kwĩka course ĩkũrelate na medicine, nenda dream yakwa nĩ kũtw'ĩka ndakĩtalĩ. Ĩta mbica ngwenda ũtw'ĩka ndakĩtalĩ nĩ kwĩthĩwa matakĩtalĩ Kenya na nini ti aingĩ mũno, plus enda kũtetheesya andũ ala ngwona maũthĩnĩ moo. Nake mũsyai wake ayenda asyai kũeka kũthokoa alimũ na kũmakwata mbau no kana mavikie na kũtetheesya amanyĩw'a kũkwata mosũngĩo maseo. Ethĩwa wĩ mũsyai, ndwaĩlĩte, yani, kũshtumu mwalimũ. Nũndũ kĩla waĩle kwĩka nĩ, kwa mfano, nĩ kana ka kũdiscipline nene, nũndũ nĩkatetheeasya mũno kwĩka nesa. Na ũkethĩa, yani, ũkũnenga alimũ nafasi wa mathũkũme. Nũndũ wambĩĩa ũmacriticize, kũmeka atĩ kũmahujumu, nĩmatonya kwĩla mwana waku nesa. Ndilivoti ya Vilingwa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Mũveani wa ũthũkũmi silikalĩnĩ nene, Doctor Alfred Mutua nĩwakũlya atongoi ma kĩũteti vamwe na ene nthĩ manenge ndaĩa katĩ wa maũndũ angĩ moo na kĩũteti. Evo mũtongoi wa kyama kya kĩũteti kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka aineena kyathĩnĩ kĩnene kya atongoi na ene nthĩ kĩla kyatwaiwe kĩsionĩ kya Manzoni, Ũkamba wa Athi River. O ĩngĩ Mutua nĩwongela kũweta kana isio sya Ũkamba ileete kũkwata mĩlati ya maendeeo nũndũ wa mĩaanĩko na mĩũngamo ya kĩũteti. Lazima kiongozi afanye kazi na viongozi wengine, kila mtu na ahusishe wengine. Mimi katika formula yangu ya uongozi, mimi sinapatia kila mtu heshima. Mimi utasikia nimesimama mahali pamoja nikasema, "Huyu mheshimiwa wa Kangundo, huyu mheshimiwa wa Masinga, huyu mheshimiwa wa Kitui Central, huyu mheshimiwa wa Kibwezi West, huyu mheshimiwa wa Mamwala, huyu mheshimiwa wa wapi." Hautasikia nimesimama mahali kumtukana kiongozi yoyote. Hii tabia mbaya ya viongozi kutukanana, Wanaita waheshimiwa, lakini wakati mwingine hawana heshima. Wametukanana, wakatukanana, tukafanya sarakasi mazishi, tukatukanana, mpaka watoto wetu wakaangalia, wakasema, "Kumbe kutukanana ni sawa," mpaka wakaanza kumtukana rais. Kwa sababu sisi viongozi tumetukana, tumeonyesha kwamba kutukanana ni sawa. Kwa hivyo lazima hata katika familia tupunguze matusi na kutukanana, ndio tuweze kusonga mbele kama jamii ya Kenya, tujenge nchi yetu. Kwa hiyo mimi nasema kwamba sisi kama watu wa hapa Lower Eastern tunataka tuwe na desturi nzuri ya kufanya kazi pamoja, lakini tuwe na muungano wa kulete maendeleo. Andũ ma Makueni County, Makueni County. Kũngĩ nĩ kana kumana na ĩvyũvĩ ya kĩũteti ĩla yĩendeeye na kũkĩla kũkonya walany'o wa kũaa ilovia sya mbasarĩ kauntinĩ ya Masakũ, yu mũvĩa wa kĩsomo kaunti ya Masakũ nĩwaleana na ndeto sya kana walany'o ũsu nũtwaĩĩw'e ũndũ vaĩlĩte na ve ilovia inatililwe. Kwĩanana na minista mũvĩanĩ ũsu wa kĩsomo kaunti ya Masakũ, Consolata Mutisya, nĩ kana walany'o ũsu ũtwaĩĩw'e ũndũ vaĩlĩte na mĩao yonthe ĩkaatĩĩwa. Ũu ũyũka kavindanĩ kala kana amwe ma amemba ma mbunge ya Masakũ maendeeie na kũteta ĩũlũ wa walany'o ũsu wa mbasarĩ, o tondũ mwandĩki witũ Daniel Mwongela ũkũelesya. Minista mũvĩanĩ wa kĩsomo Mwandu Consolata Mutisya, ndaneena vaa nza wa ovisi wa maũndũ ma kĩsomo, nĩwaelesya kana walany'o wa kũaa mbasarĩ ũtwaĩwe ũndũ waĩlĩte, na ateti na ene nthĩ nĩmaĩlĩte kwĩvathana na siasa kwonany'a mawalany'o ma kĩsomo. Ndaelesya kana etha ene nthĩ na atongoi mena maũkũlyo, nĩmaĩlĩte ũtũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte kũkwata maũsũngĩo. Ve siasa siendee nũndũ wa walany'o wa mbasarĩ ii, na no nĩkũlye ene nthĩ na andũ onthe ala ma Masakũ maikongele siasa kĩsomonĩ na maikongele siasa mbasarinĩ, nũndũ walany'o wa mbasarĩ ii wĩthaa watĩĩe regulations na wĩthaa watĩĩe the law. Vai vandũ tũendaa kando ya law, na all the regulations syonthe syĩvĩtũkĩthĩtw'e nĩ county assembly. Kwoou twĩatĩaa word by word kuma regulations isu. Kwoou no nĩkũlye ala mena siasa sya mbasarĩ maikaneene kĩndũ matesĩ. Ovisi sitũ nĩ open. Ũla ũkwenda ũ clarify anything ĩũlũ wa bursary, oke, ovisi wakwa wĩ open, katibu wakwa ovisi wake wĩ open, na all members here me ready kũelesya ũndũ mĩtalatala ya bursary yaĩle ũnenganwe. We ĩvindanĩ yĩu nĩwaelesya kana mũvĩa wa kĩsomo silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ mayĩsa kwĩtĩkĩla silingi o na ĩmwe ĩla ĩvanĩwe kũtetheesya wananĩ ma kĩsomo ĩtũmĩke ũndũ vataĩlĩte. Ndawete kana ilovia syonthe ila inaminie ũvĩtũkĩthw'a nĩ mbunge nĩsyaanĩw'e ũndũ vaĩlĩte. Bursary ĩla ya mwaka ũũ 2024-2025, total mbesa ila inaumie sya bursary, Her Excellency Governor Wavinya ananenganie 120 million, na 80 million nĩsyo siũthi direct to the ward. The rest syaanĩw'a other cadres, that is PWDs, syaanĩw'e vocational training, na syaanĩw'e syana sya scholarship, ona syana ila syĩ children's home. Kwoou ve o cadres ingĩ syaĩle kũaanĩw'a, na ona regulations nĩsyasĩtye cadres isu syonthe nasyo sivangĩĩwe. Kwoou mbesa ii syonthe syĩsosyoka syananĩ sitũ sya Masakũ syĩ 120 million, syĩyũthi vandũ nza, syĩsyoka kaũndinĩ, syoka syananĩ sitũ. Mbesa ila inatialilye syĩnewa PWDs, inewe vocational training centers, na inewa scholarship. So far nĩtwĩthĩĩte na syana mbingĩ sya scholarship ila syĩvĩawa directly kuma ovisinĩ wa governor na kuma ovisinĩ wa education vaa kwitũ, nũndũ wĩthĩaa syana syũkĩte vaa syĩsĩte fees, na ingĩ tũitũma mũsyĩ nũndũ syumĩte kũasa, na governor ndaitũma. Kwoou so far nũĩvĩĩte syana 400 bursary, na nĩtĩsĩ mwaka ũũ nĩsyongelekile na nikwongeleka. Kwoou the rest of the money tamina ũnengana kwa awards, sikaanĩw'a syana isu sya PWDs, vocational scholarships, ona ve syana syĩ children's home siendaa ma college na siendaa ma secondary schools na university nasyo no tũsyĩvĩaa. Na nĩwaendeea na kwĩkaĩla asyai ala amanyĩw'a moo mataminĩte ũkwata maũsũngĩo matonya ũmalikya imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ kana universities, maitũme imanyĩsyonĩ sya kĩuvundi ila syĩ kũndũ kwĩ ĩvũthũnĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ. Ndaweta kana o namo nĩmaendeea na ũtũĩka kĩ-kĩsomo nĩ kenda kũĩkĩĩthya amũika onthe nĩmethĩwa na maũtũĩka ma kũmanenga mawĩa na kwĩyĩuna ĩvindanĩ yũkĩte. Masakũ twĩ na 43 vocational training centers ila siendee yu, na sukulu isu nĩsiendee, na nĩtũendee na kũ-improve infrastructure na kũ-equip. nĩ kana syana sitũ ila itaamanage kũthi university kana TVET institution syĩthe sithi sukulu isu, na nĩtonete wongeleku wa syana isu. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa maovisinĩ ma maũndũ ma kĩsomo kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea Daniel Mwongela nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ twamba kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, tũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Ve kĩndũ mũndũ ũsyaawa nakyo. Kĩnengo no Ngai wanengie, but nesie ũmanya kana nĩ nakyo nĩ primary school. Na akeana na kĩndũ kĩkavika vandũ ũkethĩa kĩndũ kĩĩ kĩivithĩka. Hang on, Makena. Ve kĩndũ kĩthĩawa nthĩnĩ wa mũndũ, na kĩkamumya ũtũinĩ akatangaaswa nginya nthĩ sya nza. Na talent yaku nĩ yĩva? Ndũtonya kwĩkĩa talent kusudi. Nĩ umaalũke, ũkamĩshughulikie. Kĩnengo kya mũndũ nĩkyo kĩseũvasya mĩkalĩle yake. Maũndũ onthe ala naaĩka makwa ma maendeeo, kwĩkala maisha makwa nĩ sawa. Kũmanya kĩnengo kyaku nĩ kũseo nũndũ wakĩĩmĩa nesa, kĩsaa ũkumĩa kĩndũ. Nyie nĩ namba 9, nĩendaa vandũ ngakitya namba 9 angĩ mesĩ mũvĩla kũnzinda. Ngalea kwĩthĩwa na wũmĩĩsyo. No nasye nũndũ ndineekĩwa kĩkosinĩ, ndikambĩla ũthaũka mũvĩla. Komana nakwa Sal Shabeti wa Mbua kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, ndiũkũetee kĩlungu kya inengo na mĩkalĩle. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kĩla Wakyumwa, syaũngama saa 1 wa kĩoko nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũathimwe. Nĩũvoya syĩtwanĩ ya Yesũ Klĩsto, vamwe na itau, vamwe na mawũmĩsye ma ana mwenyu, na eĩtu a mwenyu, na asyai maku, ũndũ ona ve asyai mamenaa syana imwe. Nĩũvoya Yeova Ngai aũkomboe na kĩmena kya mũsyĩ. Vala elĩ kana atatũ mombanĩte ĩsyĩtwanĩ ya Ngai, nake e vo. Aũtangĩĩe na kĩwĩu kya mũsyĩ, aũtangĩĩe na kĩvũthya kya mũsyĩ. Tũkwate kyaũya kya veva vamwe vaa Mũtongoi TV, tũikũetee ũtavany'a wa Bishop Lazarus Musyoka, ũla ũtongoesye kanisa wa ATG, ũla wĩthĩawa nthĩnĩ wa hall ya KFA, ĩla yĩ vakuvĩ na Huduma Center na ĩsyaanĩtye na vengi wa Equity. ATG Machakos, where divinity meets humanity. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendeeye na kũmanyĩthya. Minista mũvĩanĩ wa ũiiti Deborah Barasa nĩwamaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana nzanzo ya BCG ya kũsanza syana kũkitana na ũwau wa kĩthũi kĩnene kana TB nĩkũvikĩĩa kũkwatĩkana nthĩnĩ wa syumwa ilĩ syũkĩte. Minista ũũ aineena kauntinĩ ya Mombasa nĩweetĩkĩla kana ve na ũnyivu wa nzanzo ĩĩ, aiweta kana silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ ũũ nĩyĩkĩĩte mawalany'o me mwanya kwĩkĩĩthya nĩyakwatĩkana masivitalĩnĩ nĩ kana syana ila syaĩlĩte kũkwata nzanzo ĩĩ ivikĩĩe kũtetheka. Angelina Musee na livoti. Aineenea vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa, minista mũvĩanĩ wa ũiiti Deborah Barasa nĩwaweta kana nĩvethĩĩtwe na ũnyivu wa nzanzo ĩĩ na ĩla wamaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ kana nĩkũvikĩe kũkwatĩkana kwa kĩlungu kya syumwa ilĩ na kũvika isesenĩ sya ũiiti nĩ kana syana ila syaĩlĩte kũmĩkwata ivikĩe kũsanzwa. And yes, we were having a shortage, but we want to assure Kenyans that by mid this month, that is in 2 weeks' time, we will have the BCG vaccines in Kenya. And so they will be able to be accessible to the children. We have been able to map out to ensure that even within Kenya, the healthcare facilities that have the vaccines are able to distribute to those that do not have. That way we can have a vaccination. But ultimately, the children, again, we are ensuring that we are registering, we are identifying those that will not have the vaccine by then, so that we can again ensure that there is catch-up of vaccine. So that is really something that is critical, and we are looking into it to ensure. But we can want to assure Kenyans that within 2 weeks we'll have the BCG vaccine available, and the children will be able, or the new citizens of Kenya will be able to receive their vaccines. Maũndũnĩ meũkonĩa mĩkomo na ĩla ĩvanĩtwe kũtwaĩĩsw'a nĩ maovisaa ma ũiiti kwambĩĩsya matukũ 19 ma mwei ũũ wa mbee, minista ũũ nĩwaweta kana nĩmaendee na kũtwaĩĩsya ũneenany'a na ene ianda kĩvathũkany'o nĩ kana makwatĩanĩe ũndũ vaĩlĩte na kũĩkĩĩthya kana mĩkomo ĩĩ ndĩnavikĩe kũtwaĩĩw'a. Regarding the strikes, yes, We are aware and we are engaging the various groups. Right now, we'll also be sitting today with the clinical officers and again the team, that is the State Department of Public Health and Professional Standard, is routinely engaging to ensure that we will avert the strike by all means. Ũũ woka kavindanĩ kala wĩthĩwa ĩvinga ĩkomano ya ene ianda maũndũnĩ ma ũiiti ĩlembetanĩ ya Africa ũmĩlonĩ wa sua, na ĩla ĩvanĩte kwaĩlya maũndũ ma ũiiti kwĩ nthĩ sya ĩlembeta yĩĩ. And so we look to champion this. That way we'll be able to have, you know, competent health professions in Kenya and beyond. That is, in Kenya and East Africa. That way we can have seamless migration of labor within our region, that is the East African community. We also look to offer quality services, and so we look at regulations in that respect, and that ultimately we'll be able to achieve universal health care, not only in Kenya, but also in East African community. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na tũisyoka maũvoonĩ makonetye mũtiani wa KCSE, nĩ kana masukulu kauta Makueni nĩmaendeeie na kũandĩkĩthya maũsũngĩo maĩlu, kana maũsũngĩo maĩlu angĩ maikũsĩa kũtheea maisianĩw'a na myaka mĩvĩtũku. Sukulu wa imwana wa Thomea Andũ Saint Aquinas kuma Kaiti nĩ ũmwe waandĩkĩthisye kwambata kwa mean score, naw'o sukulu wa eĩtu wa Precious Blood ũkĩandĩkĩthya mean score ya kelĩ kwĩtha me ĩũlũ katĩ wa masukulu ma eĩtu kaunti ya Makueni. Caleb Kyalo na livoti ĩĩ. Mũthenya wa kelĩ ĩtina wa matokeo ma KCSE kũtangaswa nthĩnĩ wa masukulu kauta vaa Makueni, ala tũtambũkie ũmũnthĩ ũũ nĩ kana sukulu wa eĩtu wa Precious Blood Kĩlũngũ ũandĩkĩthisye mean ya 8.1, sukulu wa Thomea Andũ ũkĩambatya mean score kũvikĩĩa 7.6, na ĩndĩ sukulu wa imwana wa Mwani Boys ũkĩandĩkĩthya mean score ya 5.5. Aa nĩ amanyĩw'a na alimũ ma sukulu wa eĩtu wa Precious Blood Kĩlũngũ makĩtanĩa maũsũngĩo ma mũtiani wa KCSE mwakanĩ ũyũ, na vala makwatĩthisye kĩlungu kya 88.3 ĩũlũ wa 100 kwa amanyĩw'a ala maneekie mũtiani ũyũ na kũkwata grade ila itonya ũmalikya kĩmanyĩsyonĩ kya ĩũlũ kana university, na vala katĩ woo ana meĩ na grade ya A minus. Esther Njue nĩ mwalimũ mũnene wa sukulu ũyũ. And we are glad to have performed well once again, just like we did last year. We have attained a mean of 8 again, so meaning that we have actually maintained, and we are proud to be taking a good number of students to the university. And out of 223 that did the exam, we actually having 197 proceeding to the university. That is 88.3%, and we must say that we are proud of that. It is an improvement compared to last year's. Otherwise, we are grateful and we thank God for those results. Maili kauta kuma sukulunĩ ũyũ wa Precious Blood tũkĩlika Saint Aquinas Thomea Andũ, na vala namo meĩkwete mean score ya 7.6, ĩla nĩ wongeleku kuma mean ya 6.2 mwakanĩ wa 2023. Mwalimũ mũnene wa sukulu ũyũ Charles Mũkĩti nĩwakathĩĩe imwana sya sukulu wake, akĩweta kana inaĩ na mwĩkalo mũseo na vitii ĩla yaĩlĩte nthĩnĩ wa masomo. Boys were good for one, and the entry behavior was actually adequate for them to give us the results we got. We are actually comfortable. Our boys did not engage in any indiscipline in the course of that term. We challenged them seriously, and we gave them examples of Starehe Boys, examples of Alliance, examples of Kenya High, where students don't go on strike, where students don't burn dormitories. They strike by performing. Nao mũsyĩnĩ wa Wote, sukulunĩ wa imwana wa Mwane Boys, amanyĩw'a ala manekie mũtiani wa KCSE manaandĩkĩthisye mean score ya 5.5, ona ĩtina wa mathĩna ala manekũmbĩlĩte sukulu ũyũ tamu. Martin Kĩmongo nĩ mwalimũ mweũ kana principal ũla wetiwe nthĩnĩ wa sukulu ũũ mwaka ũũ wa 2025. Syana ino nĩ mwana mbũĩ mũno. Nĩ mwana mbũĩ, despite battles of what they went through last year, there were a few skirmishes here and there, but we thank God the boys were able to contain themselves na maendelea na kusoma na meka mũtiani na me able to produce this kind of results. So the mean score is now 5.527. Last year, the mean score was 5.7. So that is why we have that slight drop. But I can assure you that we are going to bring on board, tũkwete asyai on board, na stakeholders, the board of management, the PA, nĩ kana twĩkale nthĩ. We'll have a meeting very soon. Wĩthĩe nĩtwa chart the way forward. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Mũvea wa ũiiti nĩwavũthĩĩsya wia wa kũnyaĩĩka kwa ĩkua ya HMPV yĩla yĩendeeye na kũnyaĩĩka kwa wingĩ nthĩ ya China na India. Mũandĩki maũndũnĩ ma waĩlu mũveanĩ wa ũiiti Mary Muthoni nĩwaweta kana Kenya ndĩ mũisyonĩ wa ĩkua yĩĩ na kana ũũ ti ũwau mũeni vaa Kenya, ateo silikalĩ yĩ metho kũĩkĩĩthya kana vai ũwau ũnalika na kũnyaĩĩka vaa Kenya kuma yĩla kweethĩiwe na ũwau wa COVID-19. Vala wathuthya ene nthĩ kũendeea kũĩkĩĩthya ũtheu wa kũthamba moko nĩ kana kwĩsiana na ũwau ũũ. Kenya routinely monitors the respiratory pathogens through the influenza sentinel surveillance system, and it is advisable for any Kenyan, if you feel that you're not feeling well, it would be important that you report to the nearest health facility so that you can be tested and we can allay the fears that indeed you're not sick, you do not have any problem with your respiratory system. And we are on high alert. Even within our health facilities, we have been able to communicate to the health facilities, even at the county level, so that we are able to coordinate as quickly as is expected. Also, the rapid response team is still part of the structure that was built then, and we have a strong one that is able to respond immediately because of the human resource that we already have in place, and part of it was actually intensively trained even during COVID. The secret is one: if you feel unwell, please stay at home. Do not go to crowded places because you stand a risk of infecting others. And it is important that you also rest, take enough rest so that you can heal. Kũngĩ nĩ kana ene nthĩ ma Ekalakala, Masinga, kauntinĩ ya Masakũ nĩmendeka kwosa na ũito mũlati wa ũĩthya wa makũyũ na mayĩvathana na ũteti ũla wĩthĩĩtwe ũilikw'a ũndũnĩ ũyũ nĩ amwe ma ene nthĩ na ateti. Nĩ nthĩnĩ wa ũmbano ũla wĩmaetete vamwe aĩmi ma makũyũ na vala MCA wa ward ya Ekalakala, Stephen Nzue Mwanthi, waweta ũĩthya wa makũyũ nĩ viasala andũ matonya kwĩyĩandĩka nĩkwĩthĩwa wĩna lato mũnene. Ben Mũsaũ nũkũelesya. Yume va kĩw'ũnĩ yĩ thayũ, yae mbesa syayo. Nũndũ ve kĩndũ ngwenda tũ prove. Hello? Ve kĩndũ ngwenda tũ prove. Na ithyĩ, vai, yani ũsu nĩw'o ũthũkũmi ũla mũnene vyũ silikalĩ ĩtonya kwĩka andũ mayo. Kwoou vaa metho makwa me vaa, metho ma ngavana me vaa, nĩ kenda tĩke kĩndũ kya actualize, kyumye mbesa. Mwĩkale nthĩ vaa mwĩasya mũkwatie 300,000, mũkwatie ngili, ila mũkwatie, tĩka ata asyo. Sio ũsu nĩnĩsĩ nĩw'o kĩla mũndũ ũkethĩa kwake kwĩthima. MCA wa wodi ĩno ya Ekalakala, Stephen Nzue Mwanthi, na ũla evikĩte vaa take mũeni wa ndaĩa, nĩwamenda ene nthĩ aya kwĩvathana na ũteti ũla wĩthĩĩtwe ũilikw'a ũndũnĩ ũyũ nĩ amwe ma ene nthĩ, nĩkwĩtha ũĩthya wa makũyũ nĩ viasala andũ matonya kwĩyĩandĩka na kwongela lato. Vala mũkwona mũtumĩa ũsu, ewe kũla ũkũthi kũvũnĩa, oosa kĩla ũkwosa nũndũ enda kya mũthenya ũsu. Kĩla ngũnenga tyo kya mũthenya ũsu, na mũiminĩ o vau. Nũthi ve mũndũ akonenga 300,000 kweli? Hakuna, no 4,000, 5,000 kana 2,000. Na ũyambĩĩsya kwenda kũuma mũtongoi. Nĩ mũtumĩa nĩnengete ndaĩa, na ndeto ta isu yuma kanyw'anĩ wake syĩnambĩka nesa. Na kwanza mũno syĩtw'ĩka sya Ekalakala, nakwa ũtetatĩka vitii ũĩminĩ wa makũyũ. Nĩkenda tumĩle, ĩndĩ kana mwona ata? Ti ũla wambĩsya ya andũ, ũka kwĩ kũtulya andũ. Maeke kwĩka kĩndũ kĩla kĩseo. Nyie nĩnatalaa ngesetha nĩ na makwa nĩĩmĩte makũyũ 10,000. Ĩngĩ ta silingi 150, ĩsu 1.5 million. Na by cost. Milioni 1.5. Kĩla kĩtuma inyuĩ mũtaithya asu nĩ kyaũ? Enda mwĩ na ngili o yuyu. Nĩ 6. Ũkethaa 1.5. Mwanthi eweta nĩ ũĩmi ũte na wasyo kana ngalama yonthe, na ene nthĩ nĩmaĩlĩte kwĩsilya ĩũlũ wa nĩma ĩno matekwĩtĩkĩla kũthyũũwa nĩ ndeto sya ala angĩ. Na vai ngalama. Nũndũ aa mũyumya mwaĩlĩte ĩkĩwa angĩ nthĩnĩ. Kũu mwaka ũmwe no mũkethe makũyũ aa kelĩ. Asu mayuma ona mwaĩlĩte ũvĩtũkany'a na mwei ũmwe. Mona imokĩte kwĩw'a, mũkalekya tũswii. Ketha mayĩsaa tũswii. Kana tũyumya tũswii, kana tũyumya tũswii, tũyĩkĩwa angĩ saa isu. Ti ũw'o? Kũu mwaka ũithela ũyĩthĩa no maseũvye 600,000 kana 700 kuma kaindonĩ kaa keana. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũsumbĩ William Ruto nĩwaumya ũkany'o kwa Akenya ala mena mĩtuo ya kwenda kũtũnga nthĩ ya Kenya na ĩtina, aiweta kana ndeĩtĩkĩla mũndũ o na ũmwe kũvalaany'a mĩvango yake ya maendeeo na kũete mawalyũku vaa nthĩ ya Kenya. Aineena kavindanĩ kala wavingũa kĩmanyĩsyo kya kĩũvundi kya Nigeria Technical Training Institute kũya Kapseret, kaunti ya Uasin Gishu, Mũsumbĩ Ruto ĩngĩ nĩwathuthya amũika matũmĩe mĩtandao kwĩnenga ũkwati vandũ va kwĩkwany'a na numangano na kĩvũthya mĩtandaonĩ. Rais, asante sana Mheshimiwa Rais. Hiyo ni ishara ya kwamba, let me tell the country that this country is making progress, and the progress of Kenya will not be sabotaged by saboteurs who are against the progress of our nation. This country is moving forward. Wachana na wale wako kwa mitandao, wanasema fitina, wanasema uongo, wanaendesha porojo. Mimi nataka niwaambie wale, kwa sababu hawataki Kenya iendelee mbele. Mimi nawaambia Kenya itaendelea mbele kwa sababu hiyo ndio mapenzi ya Mungu, sio mapenzi yenu. Mheshimiwa Rais pia amesema tuwache mambo mengine yote, tukiungana tufanye maendeleo ya nchi yetu na tubadilishe uchumi wa Kenya. Tubadilishe mambo ya masomo, mambo ya afya, mambo ya stima, mambo ya barabara. Je, mnakubaliana na rais? Mnakubaliana na rais that we concentrate on the development of our country, on building better roads, on increasing electricity connection, on making sure our children remain in school? Nao wale wanasema tufanye mambo ya maendeleo, nione. Ya mwisho, mimi nataka kufanya public participation. Ni wangapi wanasema vile rais amesema Kenya iungane, na vile rais amesema tufanye maendeleo, tuwachane na fitina na mambo ingine? Ni wangapi wananiambia mimi nikiwa deputy president nisaidie rais katika hiyo kazi? Na ĩndĩ kwa maũvoo asu, vau vo twĩkĩla ngĩthyo vilingi wa maũvoo, twĩthĩane ĩngĩ mwendo wa saa 3:30 tiũmanyĩthye ĩngĩ. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, nake Sharon Ndinda atwalĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko kwa oyu. Tiwa nesa.